Kawan Bongni main mission kha sini borokni kaya kok pwede ba divide and conquer borokno sakagdi tai nung buni saka rajo tokai sini borokni bisi unity phakai oboti tam section tabo je borok mone khlai borok khoti borokni sarto bega dungnai je borok oboti wansuk matui tongo sini 3% hampai naya Handrokni Sukli Bano ang kaklayo jom jatiro sulokar motor kam sabta sini borok bisun bisun timeran an sima mode ti borok tin juratui obdi kaisa instance kuru udaran kurui je jeta borok na phan khlaiyoi hindu nisime kichan samdaka kono udam kuri tin to kono election to kuri borok habe hamjaboi borok orbar bo kitchen da the Muslim da bo Buddhist da ukuni no ko daga chakmar mo sini ta mo mani ni kitchen mani bromne agor khlai ki ka tam khlai ka ko tam sakro sa ko wani ka bromno eka bus pura unlawful hobo eke boni upo sabu tong apsung saibano kisa bomo to masukkan sabu tong bono chung saibano sini bising rasa sistik tam sini ini terus sebenarnya jadi chung sini santai mantai no tui chung andung khai meong nani land right tui andung khai meong nani edisi empowerment tui andung khai meong nani sini hukum mukuni hampani tui production bagai andung khai meong nani sam tang mayong nani on brok kebe mukti sina bagai brok tini ukti sini ko disi sini bagai idisi jana brok isu khai jana sini isu ya sini ani nok semar sunaba anda lagi jalan ano punui Hindu ani ano ni besai bo tample bisi bukti sibuk cik puja klayo chung di chung thango ani ano bo bisbrum no tam klayo mami da bogo chung thango ani baba bo thibru chung Hindu ditwe bono bini tample ka bini bulung naika kijan ditwe naika perfect harmony কোনো প্রবলেম করি তার প্রবলেম কেন প্রবলেম তিন নাই বা nge jara problem kuri no problem khane nge boni sasu boni wasmo to maro lo wasmo tamo jini uniqueness ko na Shanti bikas sak man egan chu che phiar khlaija ko pe milong da ni bumngi tang e phiar khlaija gyang nai manor nim da sim na da tong nai nor mi khak pi tamo action na jak nai chung to pela bono koi nai bokra sin chuchul bro why tangi bikas ma ke koilia kelan ran ni tangi koi jak nai sabo ke special sabo ke khazani na chung che abo kha chin dikap chin khakla biya ke khakle khazan ke ko biya engkai je bolini shanti bikas be amsi bo jini ek jora paisa bo ini tripli halo go bo samuru na tan akas kle bukti dam thanga bang semi engkai jara bin wi effect leka bo ano bo tani kono link kori bo bini show moto bo kleka engkai ang jendu ka shanti bikas tam bo jendu ang politik ang sini ja ang bono sungai bukan ang tikai tam ini masuk ma tam ini problem jika butik leno ni buku milioner jomatia bono bang kok sare jadi isu ya tadi isu kan problem hamjana sih asal pokok hamjana ni nung Hindu da na Muslim da nung Christian da na Buddhist da join da pula borok hamjana di orang jenis kuat human quality boleh